Poila no lam sogo norok joto no an YouTube channel o ang norok no tini Khoroksa Tiprasa ice cream phalai chana ni kubui ko thomano sawai khanare wani seng tabuk to joto no saimano kolomani jora o kolomani jora hangka hangke ice cream phalnai rok bo khoksa ni khong ni damano hnei khok dam ni khok brida ang no hnei kami kami thangai ice cream ma phalai jao hangke obo haino Khoroksa takhu ice cream phalnani hnei kaisa kami o thangmani hinka kami o thangai sogoi kheno Khoroksa serai ni puma bono no horei wa mochomo yak harei phuno khorjaka aboni yagulo hangkai bo belai no lasi jaka te Lachimung manjak sukka aboni bagai bo o kami no logi no yakarei te kumuni kami o thangai paikya hingke hangke bo belai no Lachimung manjaka tamni himba bini laipo omo hairok waisa pano khubo khlai jagya ko aboni bagai bini kha belai no thwijaka te bo belai no dukhurok bo nangjaka tamni himba khata nei chanai no phano ungthung bol phili chanai no phano ungthung rega khai chanai no phano ungthung jese pano samung khlaitung jeng borok no respect rinani nango engai mano nang boni ningbo sabai daily khlaiei tekto rijagai rangkri ni jorao bo sanjagai mano ice cream ro haipano ngai ningbo sano si thamok di tamni hingke Khoroksa business khlai tongmani no om hai khlai Lachimung reka hingke belai khino saya khlaio जों kaisa te kaisa no omo hai khlaiei wa mochomo yak harei homarok belai khino saya khlaio tamni hingke bo bini bihi bosano o samung khlai se charui tongjamani aboni bagai जों jesepano samung khlainai rokno omo hai khlai ka hingke belai no saya hingke bayap songno rok o video no bahai ongjaka comment box o comment khai sadi teni rok tini no channel ko talngai tongka hingke subscribe khlaina di video nai tongmani bagui norok jotono hambai।